Hallelujah. Amasan, phat phat a eipeh upa Pathen thangvahna kahin pe in. Reverend Pu phat man nop laitah ahung toh kha in, kakiphalam thim heu ho jing in, hijongle alou thei lou. Kipana thupha mama ahin, thuchom dang kahin poh hi deh poi. Itao jing u, inga jing u. Khat ahin, kipa soh kei diu katahsan in. Kahung lona message thuphon chu hin phongdoh jing in kating. Nangho thu hettohsah ding Nangho thu hettohsah dinga eihung kisol Gabriel Vantil kahi. Hatchungnung Pathen in angailut achate ho, nangho atahsan chate angailutna a nahil diu thu hettohsah a eihin sol Vantil Gabriel kahi bouve. Sang tamtah tah Seraphim hon atheng, atheng tia avahchoi chimlou, hingjing Hatchungnung Pathen in angailut achate aheimil thei pon. Nangho dia kipana thupha le nachung uva ahoupi nachansah nadiu, hiche nikho nachan thei nadiu, amatah in nangho atahsan chate, angailut chate vil dinga, ni thum ni teng le amatah Hatchungnung Pathen in ngailut chate vil dinga amatah hung ding. Hiche hettohsah dinga eihin sol Vantil theng Gabriel kahi. Hiche nidan pung 8 le Hatchungnung Pathen amatah angailut achate vil dinga hung ding ahi. Hiche hettohsah a dia eihin sol Vantil theng Gabriel kahi. Khutia le ni thum tunia pat a isima le Tuesday, Wednesday, Thursday. Thursday hi pung 8 hung hi ding ahi. Tichun namelchih soh kei u hitin. Jingkah hi ponte. Jingkah hi umkhalou tabang ahin na. Sun nilhah lang ti ngan ahin, nilhah langa ding joh a ihung kigon cheh diu hintin. Thursday pung 8 le Pathen in angailut chate vil dinga amatah ochanga eihoupi diuva Lhagao Thenga ihung vil diu ahi ti chu ikihetsah u hintin. Thanom tah a ihung kigon soh kei diu tahsan umin, hetsah thei chan jong hin hetsah u hitin. Hiche adang jeh ahipon, ngailut, ngailut, hiche kah jong chu ngailut ijat nam khat ahung jauvin. Pathen in ngailutna jal a ihung vil u ahi bouve. Ti pa chu achaina a kahin seinom hintin. Adang hi ipi jong seibe ding jong kahe chom deh tapon ken jong. Ahichat pa chu isei u ahi jengin na. Tahsan theilouva, hibang sesoh ho hung patep ding le, ahiloule asuthip thei aum a jongle iti jongle la, kanna deh pon na. Koiman seitah lou ding ahin. Ajeh chu asutang thei umlou tina ahin. Achu achungnung pen Hatchungnung Pathen ahi ti photchetna ahin. Tuchan eimapui u jong ama ahi jeh in, Pa Pathen ithangvah uvin, angailut chate vil ding ahi jeh in, thanom tah a ihung kigon soh kei diuvin, ngailutna chungnung ichan u hi lhaso pou hite ti chu achaina tepna kanei e. Pathen in nabonchan phatthei naboh hen, kakipah e.